Suðurlandið verður held ég svona sá staður helgina sem verður vinsælastur hvað varar allavega að það verður sólríkast og hlýjasta veðrið hérna hjá okkur á Suðurlandinu. Og einn af þeim stöðum sem að hægt verður að kíkja á helgina eru Hraunborgir og hún Rakel Guðmundsdóttir á línni hjá mér. Sæl og blessuð. Já, sæl. Hraunborgir nú, þetta er mjög vinsæll staður til að kíkja á hérna á Suðurlandinu. Já, við erum bara fáum ótrúlega mikið af fólki. Alls konar fjölskyldufólk enda gerum okkur svolítið út fyrir það og fáum, já, erum bara tölvört með fólk hérna yfir allt sumarið og þó sérstaklega verslunarmannahelgina og hérna mikið fólk að vera að koma nú þegar. Já, er það ekki? Jú. Hvað er svona fyrir þá sem að kannski þekkja ekki til, hvað er í boði hjá okkur hérna upp á Hraunborgu? Við erum með tjaldsvæði og svo erum við með sundlaug og gólfvöll. Og svo eru leiktæki fyrir krakkana og bæði erum við með púlborð og svo leiðis inni og svo erum við bara með leiktæki fyrir krakkana úti. Hér kemur bara fólk og leggur bílnum og svo eru allir bara laupandi og lappandi eftir það. Já, er það ekki? Bílana. Nei, þetta er bara mjög skemmtilegt hérna. Já, nákvæmlega. Hvað svona gerum við ráð fyrir að þið getið tekið á móti mörgum á svæðið? Sko, við erum náttúrulega ekki með neitt rosalega stórt tjaldsvæði, en ég held sem að koma svona milli 50 og 60 tjöldum fyrir og ef það verður mikið fleiri þá er orðið frekar þétt. Já. En það er bara, þú veist, sumir vilja og oft koma hópar sem vilja bara vera þétt og þá er það bara í góðum mögum, sko. Þá er því bara reddað? Já, þetta er reddað. Hvernig er sumarið búið að vera hjá okkur? Það er bara búið að vera ótrúlega gott. Það er svona júlímánuð er búin að vera fín. Já. Eitthvað fótboltamótin alltaf setti pínu strykreikningin en við fengum nú samt fullt af fólki sem kom að horfa bara hérna með okkur. Já, er það ekki? Jú. Það er bara, hér horfum við bara allir saman í stofunni og það er bara kósi. Það er bara svo að vera. Já. En þið eru semst upp á Kiðabergsvegi. Já. Þannig að þið eru ekkert langt frá Sólheimum og þar? Nei. Við erum bara, það er svolítið stutt að ferðast bara hér í allar áttir og fólk gerir það og nýtir og kemur til okkur og er hérna fyrir sund og fer svo bara í keyrir sveitina eða Biskupstungur og skoða bara ýmislegt og það er bara allar litur Vestmannaeyja, sko. Já, er það ekki? Jú. En það nóg að vera hérna á svæðinu, þetta er náttúrulega bara alveg yndislega svæði. Já, þetta er það. Þetta er alveg bara algjörperla. Og veðrið hjá okkur núna er alveg bara 20 stað hiti og bara yndislegt veður. Það er nú ekki leiðilegt. Er eitthvað fólk búið að hafa, er svona mikið það kannski að fólk sé að hafa samband og er þetta panta eitthvað fyrirfram eða eitthvað svoleiðis? Nei, við tökum ekki pantanir fyrirfram, en það er töluvert mikið hringt. Já. Og verið að spyrja og fólk hafa ágjör að því að koma seint og svoleiðis, en þetta er svona eiginlega við höfum bara tókað það ákvörðun, það er eiginlega bara fyrsti komið, fyrsti fá, þannig að bara að þeir sem er bara farðinni og langar til að koma, þeir geta það bara komið inn og þannig við erum ekkert, því við lendum oft í því að fólk segist alltaf að koma fullt af fólki og svo mætir ekki, þá er leiðilegt að vera búið að taka frá. Já, eðlilega, þá erum við búin að vísa fólki frá sem að hefði viljað vera. Já. Nákvæmlega. En svo spáum maður með þessa helgi að því að það eru nú margir á faraldsfæti og kannski margir sem vilja elta veðri, hvort það sé einhverjir sem að munir hreinlega bara kíkja hérna austur og ég veit ekki, tjalda og fara aftur og koma svo tilbaka. Já, það er bara allir gangur. Við fólk getur bara komið líka bara við daginn hjá okkur á laugardaginn eða fólk kemur hérna og oppa bara við til að fara í golfi eða sund sem að þekka til á svæðinu og er bara í rauninu og fá sér svo bara nölti út á grassi eða inn í sólskóla hjá okkur eða eitthvað, er bara í dagsferð, sko. Já, en það sýnist manni svona öllu með við helgar veðrið að þetta verði mjög gott hérna hjá okkur. Já, nákvæmlega. Maður bara heldur í vonun að það haldist, það er bara lítur út fyrir það, þetta verður bara best hérna á Suðurlandi. En hvar, ef að fólk ætlar að leita sér upplýsinga Hraunborgir, hvert er best fyrir fólk að leita? Sko, við erum með Facebook-síðu sem er þjónustumiðstöðin í Hraunborgum og það reynum við svona að setja inn allar auglýsingar og allt sem erum að vera og koma í þar og þar getur fólk haft samband við okkur og svo náttúrulega bara með því að hringja til okkar eða andrar upplýsingar
til okkar. Og það bara, já, þannig að við reynum að eins og ég segja að halda þetta Facebook síðan okkar alveg eins og við getum. Já, ég sé að þeir eru búin að setja inn þetta smá upplýsingar í sambandi við komandi helgi. Já, við settum það inn og einmitt ætlum bara að rukka í raun bara eitt verð fyrir helgina og það óháð fjölda, það bara með stæðið og þá getur bara fjölskylda með fylgta bönnum og eitthvað þau bara borga eitt verð. Það ekkert, við erum ekki að hausa. Já, ég skilði. En ef við ekki fara eins yfir dagskrána sem þeir eru búin að setja inn til dæmis fyrir laugardaginn? Já, við ætlum að vera með handverksmarkað sem þetta yfir daginn frá 1-5 og þá bara fólk á svæðinu og þeir sem hafa áhuga að koma og vera með eitthvað. Það geta allir haft samband bara við okkur og fengið að vera. Við erum með þetta bara í sólskólanum hjá okkur. Já. Og þetta hefur heppnast bara ótrúlega vel. Það bara ótrúlega hvað fólk í sumarhúsunum að gera. Það bara fullt af liði sem að búa til ýmislegt og prjónapeysur og eldabrauð og það bara ýmislegt sem að koma. Það það sem að gera þetta líka skemmtilegt. Já, nákvæmlega og það gaman að hitta alla og það bara svo gaman að sjá hvernig stemning myndast. Akkurat. En svo gólfmót? Já, svo gólfklúburinn hér í svæðinu ætlar að halda gólfmót sem bara fyrir alla sem eru 12 ára eldri. Það verður 1000 krónur þátttökugjald og þetta hefur verið og við erum velunafningu einmitt fyrir þetta kvöldið og þetta alltaf rosa þáttakar sem hefur myndast, bara allir sem eru á tjaldsvæðinu og svæðinu bara koma og þetta hefur alltaf verið mjög vinsælt. Taka með þessu gólsettið? Já. En það nú mínigólf fyrir krakkana og svo Zumba í sundleginni. Þetta verðist að vera vinsælt að hafa Zumba? Já, þetta bara, við verum með allt frá bara, það fólk í sundleginu og það fólk á bakkanum og það bara að taka allir þátt. Þú veist, sumir taka alveg þátt og aðri dilla sig með og fylgjast með og finnst það gaman. Já. Elsa Berglind snillingur að koma bara stemningu í hópi. Já, það ekki? Og þetta bara að myndast, það mikið spurt þetta og þetta bara orðið ákveðna að hafa þetta, sko. Þannig að þetta bara ekki, þú veist, það svo gaman að fylgjast með öllum, það alveg sama ákveða aldrei fólk að taka allir þáttun í lauginni. Já. Og henni fylgjast með að hreyfa sig í pottanum eða bara hreinlega á bakkanum. Nákvæmlega. En svo ætlið nú að kveikja upp í grillinu? Já, við ákveðum það að vera með grill til að vera með krakkarnir geta heldur sér sigurbúða. Það alltaf mjög vinsælt líka og mjög skemmtilegt og en það alltaf gaman að geta grilla sér sigurbúða fyrir krakkarna, það bara ákveðin stemning. Já, það fylgir því alltaf. En svo hvað, trúbador á svæðinu hjá okkur líka? Já, Byggi Sævarsson, hann ætlar að halda upp fjörinu fyrir okkur kvöldið. Og hann vist mjög skemmtilegur og mjög gaman að honum og hann heldur uppi, getur myndar rosa stemningu og bara með það úti. Já. Og ef það regning, þá bara opnum við út og það bara allir sem að ná og fólk á dansandi hér alveg og gaman að sjá alltaf, þú veist, það afar að dansa með barnabörnunum og ömmur og það bara allir saman og myndast mjög skemmtileg stemning. Já, það skemmtilegt. Já. En já, þú talar hvað, eitt verð bara á... Bara ástæðið, það eitt verð frá föstudegi fram á mánudag og það verður 11.000 fyrir utan rafmagn og fólk getur bara tekið þátt og verið með og við bara ákvæðum það að hafa þetta bara svolítið, það var bara eitt verð. Verður ekki að flækja þetta neitt? Nei, alls ekki. Nei, nákvæmlega. Ég nú vonaði að það verður nú bara tróðfullt á Suðurlandinu helgina og þetta fyllast vantarlega hjá okkur tjaldsvæði mjög fljótt. Já, eins og maður segir, það fólk að byrja að koma, þannig að það svona, við sjáum fram á það að þetta verður eitthvað rosa margir, þannig að það verður bara gaman. Það myndist bara góð stemming. Já, það gerir það. Rakel, gaman að heyra í þér og það verður bara góð stemming hjá okkur alla helgina. Já, takk sem leiðis. Allt í fína. Já, bless.